Абоны хорзӕх уӕ уӕд! Ацы изӕр та нӕ радон хатт фӕнды афӕлгӕсын царды ахсджиаг фарстатыл. Не ргом аздахдзыстӕм коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕм, нӕ республикӕйы газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани куыд цӕуы, уымӕ, уӕдӕ адӕмон кӕфтыты ансамбль Алан-ы разамынд та сӕ балцӕй афӕрсдзыстӕм. Куыд зонӕм, афтӕмӕй афӕдз дыууӕ хатты бафты коммуналон лӕггӕдты фиддонтыл. Фыццаг къӕпхӕн вӕййы фыццӕгӕм январы, дыккаг та фыццӕгӕм июлы. Индекс сбӕрӕг кӕны Уӕрӕсейы хицауад. Куыд зонӕм, афтӕмӕй алы регионӕн дӕр ис хицӕн фиддоны бӕрц, уый бирӕ ӕууӕлтӕй аразгӕ у суанг ма лӕггӕдтӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы компанитӕй. Фӕлӕ Уӕрӕсейы хицауад цы бӕрц сфидар кӕны, уый нӕдӕр къаддӕр, нӕдӕр фылдӕр кӕнӕн ис. Регионтӕн ӕрмӕст ацы аз бар радтой уазал ӕмӕ хъарм донӕн цы хуызы фиддзысты, уый бынаты равзарын. Закъоны проекты фарс рахӕцыдысты Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ дӕр. Цы у уыцы уагӕвӕрд ӕмӕ адӕмӕн цӕмӕй пайда у, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл дзурӕм нӕ изӕры рады. Ныхасы та кӕндзыстӕм Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы парламенты депутат Уататы Зелим ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдары хӕдивӕг Бестауты Сосланимӕ. Уый зӕр хорз. Зелим, уӕдӕ парламенты цы уагӕвӕрдтӕ сфидар кодтат, уыдонӕй иу у баст донимӕ. Бӕлвырддӕр ма радзур. Ахӕм диссаг мӕм кӕсы, ахӕм. Абон цы уӕззау рӕстӕг у, уыцы рӕстӕг иууылдӕр дзурӕм Путины фарсмӕ лӕууӕм. Мӕ уый цы зӕгъы, уый фӕдыл цӕуӕм. Мӕ хъуамӕ афтӕ уа. Фӕлӕ цыдӕриддӕр хӕрдмӕ цӕуы, уыдон Зилимӕ аххос нӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕ иууылдӕр кӕнынц Путины аххос у, зӕгъгӕ. Мӕ мах хъуамӕ уыцы хабӕрттыл хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ уыдон хъуамӕ ӕппындӕр дӕр ма уадзӕм хӕрдмӕ. Абон адӕм цы бынаты сты, ма адӕм цы куыд сӕ капеччытӕ куыд ивазынц, иу иннӕйы фӕдыл, иу фаг дӕр сын нӕ кӕнынц. Ӕртӕккӕ ацӕуӕм, нӕ? Науӕд иу бон цӕгӕй дӕр ацӕуӕм. Мӕ хъӕутыл ӕрзилӕм, мӕ дуканимӕ бацӕуӕм ӕмӕ сӕ бафӕрсӕм. Ӕмӕ цы уӕ исынц? Мӕ уым хӕсӕй чи исы? Мӕ уыдзӕни йӕ тӕккӕ рдӕг хӕсӕй ист, иу райстӕй иннӕ растмӕ. Ӕмӕ дзы цы исынц, уый та у дзул, Ӕмӕ ма гыццыл ахӕм аирвӕзын ӕхсӕр ӕмӕ ма гыццыл цыдӕр ахӕм хабӕрттӕ. Ӕндӕр афтӕ кӕд ӕнхъӕл сты, ӕмӕ мӕнӕ исынц зынаргъ хӕринӕгтӕ, уӕд уый у гӕды ныхас. Ермах кусӕм комкоммӕ эфиры ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм дӕр цавӕрдӕр фӕрстытӕ сӕвзӕрдзӕнис ӕмӕ уӕ бон у ӕрбадзурын телефоны номырмӕ, уынут ӕй уӕ экрантыл, табуафси, байхъусдзыстӕм уын уӕ фарстытӕм ӕмӕ сын, ӕвӕццӕгӕн, дзуапп дӕр ратдзыстӕм, нӕ? Ӕмӕ мӕн абон фӕнды ам Майрӕм цӕуынӕй. Комкоммӕ чи дӕтты дзуапп, уый хъуамӕ махимӕ бада, мин хъуамӕ мах фарстатӕ дӕттӕм. Ӕз ӕм уым радтон. Цӕмӕн у дон хъӕуты афтӕ зынаргъ? Кӕд ӕмӕ раздӕр Мамсырат Таймураз Цырхаты ам нал и Цырхаты доны гуппы хицауӕй куыста. Ӕмӕ уыдон руаджы хъӕуты ракалди дон. Стӕй Роберт Засеты министрады куыста. Хъӕуты ракалдис фондз хъӕуы, нӕ? Ӕмӕ кӕд ӕмӕ цъиргӕ кодтой ӕмӕ йӕм хъуыдис электрон тых, уӕддӕр къаддӕр фыстой. Ӕртӕ йын нӕ хъӕуы. Мӕ кӕлы йӕхи тырындзӕй. Ӕмӕ йын фидынц гыццыл фылдӕр. Мӕ алкӕмӕ дӕр дӕттын уыцы фарста, цӕмӕн афтӕ у, уый мӕм бамбарын кӕнут. Йӕхи калди ӕрхмӕ, никӕй хъуыди. Уӕлӕ хохӕй йӕ рауагътам, нӕ? Уый уыди Мӕскуыйы ӕддӕм гӕсгӕ, гӕххӕттӕм гӕсгӕ конд, уыдонмӕ гӕсгӕ конд ӕрцыд. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъуамӕ уыцы донӕн йӕ аргъ уа бирӕ асламдӕр. Ӕртӕккӕ мӕнӕ ацы тӕвд бонты Заманхъулы дон нӕ вӕййы. Афтӕ нӕ зӕгъын ӕмӕ се ппӕтмӕ дӕр нӕ вӕййы. Заманхъулмӕ мӕ гӕсгӕ уый у ӕдзух проблемӕ алы рӕстӕджы дӕр. Мах хъӕу дӕр афтӕ уыди, Цӕлыкк дӕр афтӕ уыди, Зилгӕ дӕр афтӕ уыди, Емауыз дӕр афтӕ уыди. Йе ргыццыл фӕсӕрӕндӕр и, фӕлӕ уӕддӕр уыйас. Заманхъул уыйас не ххӕссынц. Уӕгъд калдтам ӕй кӕнут. Уымӕ йӕм дон нӕ уыди. Иуцасдӕр ӕм нӕ уыд. Бауадзут ӕй мӕ бафсӕда. Уӕгъд калд кӕд кӕны, уӕддӕр гыццыл куы ракӕла, уӕд ын ӕй йӕ хурхӕй ис. Ды ранымадтай Рахизфарсы район, фӕлӕ уыцы фарстӕй бирӕ хъӕуты цӕрджытӕ тыхсынц. Уый тыххӕй ма мӕнӕ информацион программӕмӕ дӕр куы кӕсай, уӕд цы нӕ хъӕуы тыхсынц, дон сӕм кӕй нӕ фаг кӕны. Махӕн Ирыстон чи у, ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр доны бын стӕм, мӕ донӕй тыхсынц. Мӕн дон нӕ фаг кӕны. Мӕнӕн дон нӕ фаг кӕны. Ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ раст фарстатӕ, уыцы фарстатӕ лӕмбынӕг ракусын хъӕуы. Мӕ адӕмӕн гыццыл цӕмӕйдӕр сын хъуамӕ фенцондӕр уа. Бонӕй-бон зындӕр сын кӕнӕм, бонӕй-бон сӕ тынгдӕр ифтындзӕм, бонӕй-бон сын тынгдӕр сӕ дзыпмӕ вналӕм. Мӕнӕ ма афтӕ мачи зӕгъӕт, мӕнӕ йӕхи ӕртӕккӕ цыдӕртӕ уӕд сӕ цӕуынӕ кӕм зӕгъы, нӕ? Фӕлӕ нӕ бон кӕм у, уым кӕнӕм. Бирӕ рӕтты та уый тыххӕй загътон, хъуамӕ мӕнӕ ам мах кӕмӕ хауынц уыцы фарстатӕ, уыдон хъуамӕ ам уыимӕ сын хъуамӕ дӕтта дзуапп. Ӕз ӕм сӕ радтон. Мӕнӕ раджы куы уыдыстӕм, уӕд ӕм сӕ радтон. Йӕхимӕ йын сӕ радтон. Мӕ мын загъта, куыд мын загъта, уый дӕр ын зӕгъдзынӕн. Хъуамӕ дам ӕй фӕсламдӕр кӕнӕм. Мӕ зӕгъын, нӕ, хъуамӕ дзы нӕ цӕуы. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕм ӕркӕсут. Мӕ сӕ кӕд афтӕ кӕнут, уӕд уыдзӕни хорз. Кӕд ӕй исчи хъавы лхӕнынмӕ, мӕ мӕнӕ сыгъдӕг ирон ӕвзаджы куыд и, донбеттыр нын дӕтдзӕни дон, зӕгъы, йе та нӕ нӕ уадздзӕни донмӕ, уый уый гӕнӕн нӕй. Раст зӕгъгӕй, Тамайты Майрӕн ӕдзух вӕййы нӕ фарсмӕ ацы хатт цӕмӕдӕр гӕсгӕ загъта, ӕртӕккӕ дӕм бадзурдзынӕн чысыл мӕ не вдӕлмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ферох стӕм. Фӕлӕ фарста ӕцӕгӕй дӕр у тынг ахсджиаг, уымӕн хъӕуы бӕлвырд дзуапп дӕттын. Мӕнӕ абон хуымӕтӕджы Сослан дӕр не рбахуыдтам, дон дӕр дӕ зӕрдӕ риссы ацы фарстайыл, социалон хызӕгты дӕр дӕ федтам. Цӕмӕй тӕрсыс? Лада, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды ӕдӕппӕт Ирыстонӕн дӕр раарфӕ кӕнын бӕрӕгбӕттӕ сты. Мӕ чидӕриддӕр бакуывта Хуыцаумӕ, уыдон иуылдӕр ракуырдтой ӕрмӕстдӕр Ирыстоны сомбоны хорздзинад ӕмӕ сын Хуыцау нын уыцы хорздзинӕдтӕ цы фехъусын кӕна, мӕ нын сӕ цы радта, уый амонд Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Фӕлӕ мӕнӕ доны хабӕрттӕ та чи сты, уыдон тыххӕй та уын зӕгъдзынӕн афтӕ. Фарон декабры мӕйы нӕм ӕрбацыд гӕххӕтт горӕты администрацимӕ. Мӕ гӕххӕтт ӕрбахауд мӕнмӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы фарстатыл скусын горӕты администрацийы депутатты, куыд депутатты минӕвар, афтӕ. Мӕ гӕххӕтты фыст уыд афтӕ, зӕгъгӕ, дам, абоны бон муниципалон предприятитӕ чи сты, уыдон, уыдонмӕ ис тынг стыр фарстатӕ, мӕ, зӕгъгӕ, муниципалон предприятитӕй, ома районтӕй доны хабӕрттӕ райсӕм, государственный управлениемӕ сӕ раттӕм, цӕмӕйдӕриддӕр государственный управлени частный партнерство кӕй хонынц, уымӕ сӕ адӕтта, мӕнӕн уый нӕ доны хабӕрттӕ сараза ӕмӕ сӕ сцалцӕг кӕна ӕмӕ сӕ бахорз кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы гӕххӕтты алы-малы хуызон хабӕрттӕ уыд фыст, мӕ мах фарстатӕ дӕттын куы дӕттам, уӕд фыццаг нӕ ныхас рацыд уымӕй тариф. Уымӕн ӕмӕ гӕххӕтты фыст уыд, зӕгъгӕ, дам, ӕнӕхъӕн республикӕйы мидӕг тариф чи у, уый иумийаг тариф хъуамӕ уа. Мӕ ӕз Тамаевмӕ дӕр радтон фарст ӕмӕ ма бирӕ кӕмӕдӕрты мӕ сын загътон афтӕ, кӕд ӕмӕ сымах тариф иумийаг кӕнут, нӕ, уӕд ууыл цӕуыннӕ хъуыды кӕнут мӕ нӕ алы сахарты мидӕг дӕр, мӕнӕ алы хъӕуты мидӕг дӕр адӕм алы ӕмӕ алы хуызӕттӕ дӕр цӕрынц. Фылдӕр сты тыхст. Мӕ ма ды сомбон тарифыл уӕлдӕр куы схӕцай, уӕд уый куыд уыдзӕн, уымӕн уӕвӕн нӕй. Уый фыццаг. Дыккаг та уый. Зонӕм ӕй, не ппӕт дӕр ӕй иуылдӕр зонынц, нӕ доны трубатӕ чи сты, уыдон, уыдон уӕззау уавӕры сты. Алчидӕр ӕй зоны. Сослан, бахатыр кӕн, схӕццысты уый цӕмӕй бӕрӕг у? Схӕццысты уый уымӕй бӕрӕг у, мӕ махмӕ частный предприятий, частный компани нӕм куы рбахиза, уӕд уымӕн ӕндӕр выгода цы нӕ кӕдымӕ доны тарифыл хъуамӕ схӕца. Ома уый уым фӕсти. Ӕфтиаг дзы хъуамӕ райса хицӕн. Ӕфтиаг дзы хъуамӕ райса. Скӕндзӕнис ӕмӕ хӕрдзтӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ. Уӕдӕ мӕ Зелим хӕрдзтӕ дӕр кӕм кӕны, нӕй дзы фыст дорожной карты у нас нету. Нӕй дзы фыст уый, ӕмӕ кӕд кӕцы азы кӕцы трубатӕ хъуамӕ сараза, уый дзы фыст нӕй. Кӕцы азы кӕцы районы трубатӕ хъуамӕ баива, иуылдӕр уый дзы фыст нӕй. Ӕрмӕстдӕр дзы уый фыст. Тариф уӕлӕмӕ схӕцдзыстӕм, иумийаг тариф скӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ дон хъуамӕ нӕ доны хабӕрттӕ нын хъуамӕ бӕрӕг кӕна Уӕрӕсейы нӕм чидӕр хъуамӕ ӕрцӕуа мӕ уыцы компани. Мӕ Айразмӕ дӕр депутаттимӕ нӕ къамис ауагътам ӕмбырд, мӕ къамисы чидӕриддӕр уыд, уыдон иуылдӕр сты ацы хабары мидӕг загътой афтӕ, зӕгъгӕ, афтӕ ма хъуамӕ уа. Уый фыццаг. Дыккаг та мӕн бирӕ чидӕртӕ дӕр ма нын загътой афтӕ, зӕгъгӕ, сымах депутаттӕ стут, мӕ сымах ЖКХ-йы хабӕрттӕн сын барут, мӕ ма специалисттӕм фӕдзурут, бадзырдтам специалисттӕм дӕр. Бадзырдтам администрацийы цы специалисттӕ кусы, уыдонмӕ бадзырдтам, бафарстам сӕ, зӕгъгӕ, куыд хъуамӕ уа. Мӕнӕн йӕ бамбарын кодтой, абоны бон нӕ доны хабар чи у, уый хъуамӕ баззайа ирон адӕмӕн, ома нӕ муниципалон предприятиты мидӕг. Стӕй уымӕй дарддӕр та уыцы муниципалон предприятитӕ хъуамӕ архайд исой паддзахадон программӕты мидӕг, цӕмӕйдӕриддӕр сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсой. Мӕ афтӕмӕй раразмӕ кӕнӕм мӕ дзуапп раттӕм нӕ доны мидӕг нӕм цы фарстатӕ и, уымӕн. Ацы фарст ӕрмӕст мах регионы сывзӕрдис ӕви Уӕрӕсейы иннӕ регионты? Цӕмӕ бахъуыди Уӕрӕсейы ацы фарста йӕхимӕ райсын? Зелим кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ уым дӕр дзис фыст, Лада куыд узонс, махӕн загътой афтӕ, зӕгъгӕ, дам, пилотный, пилотный регионтӕ, уый мӕнӕ мах, стӕй нӕ сыхӕгтӕ мӕ уӕртӕ Дагестан, уыцыртӕ регионы, дам, хъуамӕ ацы хабар Махӕй райдай. О, бафӕлварӕм. Фӕлӕ та мах уӕддӕр ацы хабары мидӕг тагъд кӕнӕм мӕ кӕдӕмдӕр лидзӕм, кӕдымӕ йын практикӕ нӕй. Ома, йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ равдыста, мӕнӕ нын Ирын цы хъавынц саразынмӕ, уый. Мӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕ нӕ районы депутаттӕ дӕр, сӕ муниципалон предприятитӕ чи сты, мӕнӕ доны хабӕрттӕ кӕдӕм хауынц, уыдон нӕ алӕвӕрдзысты государственный предприятимӕ, мӕ баззайдзысты, абоны бон районтӕм куыд сты, уым. Мӕ уымӕй дарддӕр та депутаттӕ, парламенты депутаттӕ дӕр, мӕ мах иуылдӕр кусдзыстӕм ууыл, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ Майрӕмы кой скодтам, ЖКХ-йы министрад чи у, уый тарифтӕ фӕкъаддӕр кӕна. Зелим раст загъта, махмӕ абон нӕ фылдӕр районты дон кӕлы ӕнӕ насостӕй. Уыйас тыхтӕ дзы нӕ хъӕуы, цӕмӕйдӕриддӕр махӕн нӕ тариф абон кӕй ас у, уым это необоснованный тариф. Мӕнӕ фиддонты кой скодтам, мах адӕмимӕ скодтам ӕрфарст ӕмӕ сӕм байхъусӕм, цымӕ уыдон цас хардз кӕнынц донӕн, стӕй ӕндӕр коммуналон лӕггӕдтӕн. Рӕстӕмбисы хай раттын коммуналон лӕггӕдтӕн. Йе афтӕ бӕргӕ хуыздӕр уаид къаддӕр куы Алы аз июны мӕйы цы бафтауынц, Ома мӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаид, куы сын не хтаиккой, уӕд. Бирӕ адӕм уже бафидынц тынг бирӕ. Уый тыххӕй мӕ тынг зын уавӕр ракодта ӕртӕккӕ адӕмӕн. Аз сыл дыууӕ хатты ӕфтауынц, коммунальныйтыл уый дӕр зонӕм. Эр пенситыл дӕр бафтауынц, зарплатӕтӕм дӕр капеччытӕ бафтауынц, фӕлӕ уӕддӕр тынг фӕзынаргъ и алцыдӕр ӕртӕккӕ. Мӕ сыл куы нӕ фтауиккой, уӕд хорз уаид. Ӕмӕ адӕмӕн гыццыл фенцондӕр уаид, ӕвӕццӕгӕн, цӕрын. Мӕ куысты мызд куы райсын, уӕд дзы йе мбис баззайы коммуналон услугӕтӕн. Ӕмӕ бӕргӕ адӕм хуыздӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цардмӕ, фӕлӕ хъыгагӕн, зынӕй-зындӕр кӕны. Почти сӕ половина сырратты мӕ цӕй фаг у пенси. У меня все по счетчикам, в зависимости от того, сколько воды мы потратим, сколько мы газа потратим и сколько света. Ну, зимой бывает у меня где-то до 4000. Сейчас, конечно, хорошо, сейчас, потому что только вода набегает, газ мало и свет. Мӕ пенси у 15 мины ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Мӕ уыдонӕй ис коммунальный лӕггӕдтӕн бафидын 7 мины. Я одна плачу около 2000 каждый месяц. Пенсионерка. Ӕргътӕ дӕр уӕлӕмӕ цӕуынц ӕмӕ адон сӕ фӕндаги цъылӕй дӕр куы цӕуой, зӕгъой, мӕнӕ 4%. Ма алы аз дӕр 4% дӕр кой, уӕддӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ма адӕмӕн та ӕргътӕ та куыд гӕпп кӕнынц. Мах байхъуыстам адӕмы хъуыдымӕ, куыд бамбӕрстат, уӕхӕдӕг дӕр ӕй фехъуыстат, сӕ бирӕтӕн сӕ ӕфтиагӕн йе мбис ацӕуы коммуналон лӕггӕдтӕн. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй зондзыстут, сымах дӕр ацы республикӕйы стут. Дарддӕр цы куыст кӕнын хъӕуы, цы цавӕр архайд кӕнын хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ цы фарст систам доны хабар, уый баззайа иуӕй адӕмӕн лӕггад куыд кӕна, иннӕмӕй та адӕмӕн сӕ фиддонтӕ афтӕ стыр куыд нӕ уой, цы бакӕнын хъӕуы сымахмӕ дӕр куыд депутатты фарсмӕ? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ? Алы районӕй дӕр хицӕуттӕй чи кусы, стӕй хицӕуттӕй чи нӕ кусы. Ӕртыгай адӕймӕгтӕ ӕрбакӕнын хъӕуы. Ӕмӕ сӕм хъӕуы байхъусын. Чи зоны, йӕ ацы доны хабар ме цӕмӕн афтӕ кӕнынц. Ӕмӕ кӕд ӕцӕгӕйдӕр махӕн ӕй куыд хъусын кӕнын кӕнынц, уымӕй афтӕ дзурынц. Хӕрдзтӕ йыл фылдӕр цӕуы, пайда та дзы нӕй. Ӕмӕ сӕ иу куы бакӕнӕм, уӕд хуыздӕр уыдзӕни, зӕгъы. Ӕмӕ уыцы фарста дӕр сӕм радтон. Цӕуын иу адӕймаг дӕр иу иу ранӕй дӕр нӕ уыд. Ӕрмӕстдӕр мах, ӕрмӕстдӕр Майрӕм, Майрӕм разди, ӕрбадзырдта мӕм чидӕртӕ мӕм мама. Раст нӕ кӕнынц, нӕ сын дзурын сӕ нӕмттӕ ӕмӕ сӕ мыггӕгтӕ, сӕ куыстӕй сӕ куы сисой. Раст нӕ кӕнынц, тынг рӕдийынц, мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ӕй аивут. Ахӕм йеддӕр мӕм уыди, дзӕнгӕрджытӕ дӕр мӕм уыди, цӕугӕ дӕр мӕм ӕрбакодтой. Мах загътам, зӕгъгӕ, уӕ бон у телевизормӕ кӕсджытӕн ӕрбадзурын, ӕмӕ нӕм ис иу ахӕм дзӕнгӕрӕг, ӕмӕ йӕм байхъусӕм, табуафси, хъусӕм уӕм. Алло. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд хъӕрдӕрӕй дзур. Хъусӕм дӕм, хъусӕм дӕм, хъусӕм дӕм. Хъусӕм, хъусут нӕ? О, о. Уый дӕр хорз. Кӕй зӕр, уый хорзӕхтӕ уӕд. Уотӕ Сосланмӕ мӕ, мӕ курдиат фӕхӕццӕ кӕна администрацимӕ. Цусы-фырты уынгӕй ӕртыккӕгӕм хӕдзары дыккаг корпус нӕ хӕтӕлтӕ змисӕй байдзаг сты. Мӕнӕ ӕхсӕн машинӕтӕ, мӕнӕ сливной бачоктӕ алы бон дӕр ивгӕ кӕнӕм. Мӕ гӕрзтӕхсӕн машинӕ куы фехӕла, уӕд уый зынаргъ у, мӕ кӕмӕй бацагурдзыстӕм, ӕмӕ ма нын нӕ курдиат фӕхӕццӕ кӕн. Уыдыстӕм доны хӕдзарадмӕ, мӕ нӕм сӕ хъус ницӕмӕ ӕрдардтой. Ермӕнӕн нӕ депутатмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Тыбылты фыртмӕ, уымӕ дӕр писмо ныффыстам фыстӕг, ӕмӕ дӕм ӕрбацӕудзӕни нӕ къухфыстытӕ ахӕссынмӕ. Фӕлӕ ды разум дӕ, уӕд ма нын фӕхӕццӕ кӕн нӕ хабар. Нӕ бон нал у уыцы сыгъдӕг кӕнын Бузныг. сискӕтӕ. Табуафсигӕнӕн кӕд-иуӕд нӕ ӕрхӕццӕ кӕн. Бузныг ӕмӕ мӕ гӕсгӕ дзуапп нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр курдиат сӕххӕст кӕнын. Мӕгӕр кысма Сослан, сылгоймаг тыхсы, зӕгъгӕ, доны хӕрзхъӕддзинад. Афтӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ ацы фарст царды куы рацӕуа, уӕд доны хӕрзхъӕддзинадмӕ фылдӕр гом сдахдзысты? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ фыццаджыдӕр цы дзӕнгӕрӕг нӕм уыд, ууыл дзуапп кӕнон тӕккӕ райсом. Зӕ куыд бамбӕрстон, афтӕ йӕ телефонтӕ нӕм сты, мӕ тӕккӕ райсом ӕз мӕхуыдтӕг бацӕудзынӕн уырдӕм. Мӕ сӕм цы фарстой, мӕ лӕмбынӕгдӕр байхъусдзӕн, йӕ бахӕццӕ кӕндзынӕн кӕйонгӕй хъӕуы, уыйонг. Дарддӕр, мӕнӕ цы хабары кой кӕнӕм, нӕ доны хабары кой. Кӕд ӕмӕ уыцы законыл абоны бон нӕ Ирыстоны депутаттӕ, уӕлдай нӕу районы депутаттӕ уой кӕнӕ парламенты депутаттӕ уой, алкӕй кой дӕр нӕ кӕнын, фӕлӕ разыйы дзуапп чи радта, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сты адӕмы знӕгтӕ. Комкоммӕ уын ӕй зӕгъын, уымӕн ӕмӕ дон у махӕн нӕ цард. Дон, дон адӕймаг куы фӕтыхсы цыфӕнды хабары мидӕг, уӕддӕр фыццаджыдӕр цагуры дон. Мӕ кӕд ма абон афтӕ у, мӕ мах нӕ доны хабӕртты тыххӕй дзурӕм, уӕд, уӕд ӕй не мбарын, дарддӕр ма кӕдӕм цӕуӕм, уый. Уый фыццаг. Дыккаг та уыимӕ ацы закон рахӕсгӕйӕ, махӕн сомбон нӕ доны хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ тарифы хабӕрттӕ кӕй нӕ фӕхуыздӕр уыдзысты, уый бӕлвырд у. Федтам ӕй, мӕнӕ нӕ мусорный реформа кӕй хонынц, уыцы мусорный реформа куы истам, уӕддӕр нын ахӕм хъӕр ныхӕстӕ кодтой. Фӕлӕ куы райстам, уӕд ӕй уынӕм, мӕ тарифтӕ фӕфылдӕр сты. Фӕлӕ дзы адӕмӕн та уыйбӕрц пайда нӕй, цас нын дзырдтой, уыйас. Мӕ рай дӕр у афтӕ. Единый поставщик цыфӕнды хабары мидӕг дӕр куы уа, уыцы адӕймаг уымӕй дӕр паддзахадон куы нӕ уа, фӕлӕ частный предприяти куы уа, уый йӕхи домӕнтӕ вӕры адӕмы раз. Мӕ сомбон дыууӕ-ӕртӕ адӕймаг нӕ бафыстой, уымӕн ӕмӕ сӕ бон нӕу, мӕ сӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй, уӕд нал ахъуыды кӕндзӕн, зӕгъгӕ, ацы ирон адӕймагы куыд бафхӕрон, фӕлӕ судмӕ ныффыссӕм писмо. Алкӕй кӕндзӕн труба. Мӕсты уыцы адӕймагӕн дарддӕр мах цы дзуапп хъуамӕ дӕттӕм? Мӕнӕ ӕз дзурын афтӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ацы хабарыл чи, чи схъӕлӕс кӕна мӕ разыйы дзуапп чи радта, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сты Ирыстоны знӕгтӕ. Цыбыр ныхасӕй басайдам, йӕхи чи басудзы, уый доныл дӕр фу кӕны. Ис нын ахӕм дӕнцӕг мӕнӕ бронт фарстаимӕ. Зелим ма мӕмӕ гӕсгӕ фӕнды зӕгъын йӕ хъуыды. Мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕхын хъӕуы цы фарстам ӕмӕ йӕ аргъӕвын хъӕуы ӕмӕ йыл бакусын хъӕуы, чи зоны, ацы куыст алы хайад дӕр афтӕ йыл хъуамӕ скӕнӕм ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Хъӕуы нӕ ӕви нӕ нӕ хъӕуы? Ма адӕм бафӕрсӕм ӕппӕт разӕй. Мах адӕмы руаджы стӕм, мах адӕмӕй Уым дӕр нӕ бадиккам, хъӕугӕ дӕр сӕ нӕ кӕнӕм. Мӕ сӕ размӕ рацӕуӕм ӕмӕ сӕ бафӕрсӕм. Хъӕуы нӕ мӕнӕ ацы хабар. Ме бахӕццӕ кӕнӕм, кӕдӕм хъӕуы, уый. Куыд фӕзӕгъынц, адӕм хицауадӕн не сты, фӕлӕ хицауад у адӕмӕн. Хицауад адӕмӕн сты. Ныртӕккӕ иннӕрдӕм у, фӕлӕ. Бузныг уын, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, нӕ ныхасӕй пайда кӕй уыдзӕнис ӕмӕ фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕнис адӕмы пайдайӕн. Уӕдӕ пайдаджын хъуамӕ уа ныртӕккӕ цы рекламӕ цы рекламӕмӕ бакӕсдзыстут, уый дӕр. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани. Ӕмӕ цымӕ ӕрвылбон дзыллӕмӕ информаци чи хӕццӕ кӕны, уыдон цы зӕгъдзысты? Разы сты адӕм газеттӕ ӕмӕ журналтӕ куыд кӕсынц, уымӕй? Цы къуылымпы йӕ цы серенцӕ кӕны хъуыддаг, ацы хъуыддаджы? Уым Уыдон та сты нӕ республикӕйы, чи нын радзурдзӕн ацы фарстатӕн дзуапп, уыдон сты нӕ республикӕйы дзыллон мыхуыры ӕмӕ дзыллон бастдзинады комитеты сӕрдар Фидараты Юрий ӕмӕ Мах дуг-ы критикӕ ӕмӕ публицистикӕйы хайады редактор Тъехты Тамерлан. Юра ӕмӕ Тамерлан, сымах рагӕй кусут дзыллон информацион къабазы, уымӕ гӕсгӕ уын фарст зонгӕ у. Зӕгъут-ма, кӕд райдыдта дам, къуылымпы кӕнын газеттӕ ӕмӕ журналтӕ рафыссыны кампани кӕд райдыдта дӕлӕмӕ цӕуын, афтӕ зӕгъӕм? Дӕлӕмӕ цӕуын кӕд райдыдта, уый алчидӕр зоны. Мӕнӕ нӕ размӕ цы хорз адӕм ныхӕстӕ кодтой, адӕмы бон куы нал у рафыссын газеттӕ сӕ бон, уымӕн ӕмӕ йӕ рафыссыны аргъ тынг стыр у. Ӕмӕ йӕ диссаг уый мидӕг и, ӕмӕ фӕстаг 10 азы афтӕ куы райсӕм, уӕд газеттӕ ӕмӕ журналтӕ сӕхи аргъ нӕ фӕфылдӕр кодтой. Иннӕ хӕрдзтӕ сты иууылдӕр посты. Ирон диссаг скӕсы, иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ацы фарст фӕдыл ӕрӕмбырд вӕййӕм ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ вӕййы уыцы иу аххосаг пост. Постӕн ницы ис бакӕнӕн? Ницы, монополист кӕй хонынц, монополист кӕй хонынц, ахӕм у. Цалынмӕ Уӕрӕсейы стыр хицау сын нӕ бамбарын кӕна, уыцы хъуыддагмӕ ӕркӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ, Северная Осетия райсӕм 1200 цасдӕр у йӕ рафыссын аргъ, газетмӕ та дзы хауы йӕ цыппӕрӕм хай. Уый цас раст у? Газетыл чи кусы, журналисттӕ кусынц, иннӕ адӕм кусынц, газетмӕ дзы капеччыты рхауы, почтӕ та райсы уыцы ӕхцатӕ йӕхимӕ. Мама иу хатт мӕ дзырдтон, ардӕм мӕнӕ Хуссар федералон зылдӕй иу посты хицӕуттӕй иу уыди, ме бафарстон, афтӕ цӕмӕн у? Мадам, махӕн газеттӕ хӕссын пайда нӕу, уӕдӕ ма уӕд почтӕ цӕмӕн хуыйнут? Уый ма ма пост почтальонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ фидынц, уый тыххӕй ӕмӕ газеттӕ афойнадыл нӕ хӕццӕ кӕнынц. Афойнадыл нӕ хӕццӕ кӕнынц. Иу хатт та мын бынтон диссаг загътой, уый дӕр та уӕртӕ комитеты сӕмбырд стӕм, ссыдысты дӕлӕ Мӕскуыйӕ, стӕй ма мӕ нӕхи почты хицауадӕй дӕр сӕ хӕдивджытӕм бадзырдтам ӕмӕ сӕ бафарстам, хъӕутӕм газет цӕуыннӕ хӕссут афойнадыл? Мӕм цы дзуапп радтой, у ӕртӕккӕ худӕгӕй амӕлдзыстут. Йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ, дам, сӕ мах бахӕссӕм къуыри. Фӕлӕ фӕлӕуут-ма, зӕгъын, джитъритӕ уӕй кӕнут ӕви информаци уӕй кӕнут? Уӕзтӕ сыл сӕвӕрдтой. Уӕзмӕ гӕсгӕ, дам, цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц бахӕссӕм, дисы амардтӕн. Юра ӕмӕ Тамерлан, мах кусӕм комкоммӕ эфиры ӕмӕ ныртӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ уӕ экрантыл дӕр зыны телефоны номыр ӕмӕ кӕд искӕмӕ исты фарст ис нӕ ныхасы фӕдыл, уӕд табуафси дзурут ӕмӕ уӕм байхъусдзыстӕм, стӕй уын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы дзуапп дӕр ратдзыстӕм. Ерма мын ӕркастӕн мӕнӕ абон дӕр бадзырдтам почтамӕ мын радтой мӕнӕ дыккаг афӕдзы ӕмбисӕны куыд фыссынц, дзӕвгар къаддӕр. Дзӕвгар къаддӕр, уымӕн ӕмӕ адӕм нал хӕссынц, адӕм нал хӕссынц. Стӕй мӕнӕ ацы гаджеттӕ чи сты, уыдон гаджетты, газетты хъыгдарын райдыдтой, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ адӕммӕ нал хӕццӕ кӕнынц, сзынаргъ сты. Мах нӕ экрантӕ не мбисы уынӕм, газетыл сфӕллой цӕуой, ӕмӕ йын куыд ныллӕг аргъ, уӕвгӕ аргъ почтӕ аккаг аргъ сӕвӕрдта, фӕлӕ газетты ӕмӕ журналты чи кусы, уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ аккаг. Бахатыр кӕн, Тамерлан, бахатыр кӕн. Мӕнӕ нӕ комитет цы проект скодта, уый федералон проект у, мӕнӕ киосктӕ, газетты киосктӕ. Мӕ уадзы дыууӕ байгом кодтам Дзӕуджыхъӕуы, мӕ ахӕмтӕ уыдзысты ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр, алы районы дӕр. Мӕ уыцы киоскты рафыссӕн уыдзӕн асламӕй газеттӕ. Почтӕйы нӕ, фӕлӕ асламӕй Ахӕм гӕнӕн ис киоскы уылты? О, мӕ киоскмӕ бацмӕ дӕ газет райс асламӕй. Уыцы хъуыддаг бакодта ӕмӕ мӕнӕ ацы ӕнӕхайыры социалон хызӕгты мӕнӕ куы ныффыста, ома байгомы фыццаг киоскмӕ, дам, цыма, дам, стыр йӕ байгом кодтой. Уый йӕ чи не мбары, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаг Мах иу киоскы тыххӕй нӕ равдыстам, уый, фӕлӕ ӕнӕхъӕн киоскты райдиан равдыстам, ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр уыдзысты, се ппӕт районты дӕр. Ном рафыссӕн уыдзӕн газет асламӕй. Киоскты фарст нӕ Тамик дӕр зондзынӕ, раздӕр алы тигъыл дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыдис киоск, ма адӕймаг кӕдӕй нӕ рафыста, уӕддӕр йӕ бон уыдис кӕнӕ хӕдзары ӕрцӕуын балхӕн, кӕнӕ фӕндагыл куыстмӕ цӕугӕ балхӕн, суанг ма-иу сихормӕ газет нал уыдис, афтӕ сӕ ӕлхӕдтой. Абон, хъыгагӕн, зӕгъӕн ис ӕмӕ газеткӕсӕг фӕкъаддӕр ис. Уыцы системӕ ӕрхауд ӕрцыдис йӕ рӕстӕджы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы системӕ ног куы сног кӕнӕм, Германы Юрий куыд зӕгъа, афтӕмӕй куы та фӕзыной парахатӕй уыцы газетты киосктӕ ӕмӕ дзы кой кӕной газеттӕ дӕр, журналтӕ дӕр, чингуытӕ дӕр, уӕд та хъуыддаг сабыргай йӕ бынаты бадын райдайдзӕн, ӕз ууыл дызӕрдыг дӕр нӕ кӕн, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, дӕ размӕ куы фӕуа уыцы киоск, Мӕ дзы куы фенай, мӕнӕ зӕгъӕм, дӕ районы газет цаудтай, мӕ зӕгъдзынӕ, халӕ цымӕ мӕ районы нӕ цӕрын, фӕлӕ дзы уӕддӕр газеты бакӕсон исты, цы дзы ӕрцыди, зӕгъгӕ. Афтӕ журналтӕ, афтӕ ӕндӕр мыхуыры фӕрӕзты хабар дӕр. Раздӕр азты газетты бакӕсӕн уыдис хуымӕтӕг адӕмы тыххӕй дӕр. Уый тыххӕй ма уыдис заводтӕ, колхозтӕ, совхозтӕ ӕмӕ фӕллойгӕнӕгӕн дӕр цымыдисаг уыдис йӕ къам-иу газеты вӕрд куы уыдис, уымӕн хӕстӕджытӕ Ӕмӕ цымыдис уыдис газет. Абон, чи зоны, уыцы фӕтк дӕр куыддӕр бӕрӕг дары газетыл, ома цы информаци цӕуы, цы цаутӕ цӕуы республикӕйы, уыдон ис бакӕсӕн телефонты. О, телефонӕй бакӕсӕн, фӕлӕ районты газетты нырма уыцы фӕтк ис. Мӕнмӕ газет куы райсай. Уӕд дзы исхауджы тыххӕй бакӕсын. О, адӕм Мӕнӕ мӕм нӕ режиссер дзуры, зӕгъгӕ, дам, нӕм ис телефоны дзӕнгӕрӕг ӕмӕ йӕм байхъусӕм дӕ хорзӕхӕй. Хъусӕм дӕм. Алло. Де зӕр хорз. Уӕ изӕртӕ хорз. Ӕргом мӕнӕ хъусын ӕмӕ раст ныхӕстӕ кӕнут. Уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ироныл йӕхи чи нымайы, уый хъуамӕ кӕса ирон газет. Ӕмӕ йӕ ӕз дӕр бирӕ азты фыстон нӕхи районы газет дӕр. Кӕцы районӕй дӕ? Алагиры районы. Ӕмӕ Рӕстдзинад раззӕргӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Бирӕ йӕ уарзын. Фӕлӕ ныр туджы аргъ сси. Ӕмӕ кӕйдӕр загъдау дзурын дӕр аив нӕу, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм аргъӕй ныртӕккӕ бирӕтӕ нал рафысдзысты. Уымӕн ӕмӕ Гӕххӕтт, гӕххӕтты мур ӕмӕ йойаргъ. Ер кӕд уыцы хъуыддагыл гыццыл бакусат ӕмӕ йын йӕ аргъ фӕныллӕгдӕр кӕнат, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ тынг бузныг уыдзысты ӕмӕ ноджы фылдӕр рафысдзысты газет. Федтат, бузныг дын, стыр бузныг. Газеткӕсӕг ис, фӕлӕ та ам дӕр аргъ. Фӕлӕ ма дзы ноджыдӕр иу хабар бафтаудзынӕн. Зӕрдӕмӕ чи нӕ фӕцӕудзӕн ахӕм хабар. Гӕххӕтты аргъ дӕр сзынаргъ и, ахорӕнты аргъ дӕр сзынаргъ сты ӕмӕ мӕнӕ типографион хӕрдзтӕ ноджы фӕфылдӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр газеттӕ сӕхи аргъыл хӕцынц, почтӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕны. Йӕ диссаг уой мидӕг и. Уымӕн ӕмӕ типографион хӕрдзтӕ тынг сты бирӕ хца сын хъӕуы. Ӕрхӕр загътай, гӕххӕтт фӕзынаргъ, ахорӕнтӕ фӕзынаргъ сты, почтӕйы лӕггӕдтӕ фӕзынаргъ сты, дӕуӕн дӕ мыздыл исты бафтыд уыцы рӕстӕгмӕ? Мыздыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ницы фты. Уыцы мӕ гӕсгӕ, уыцы иннӕ хабӕрттӕ кӕй фӕзынаргъ сты, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ ма ам зӕгъдзынӕн цӕй тыххӕй. Мӕнӕ зӕгъӕм бӕлвырдӕй журнал куы дзурӕм, мах дугыл куы дзурӕм, стӕй иннӕ журналтӕ дӕр ис, уыцы журналтӕм дӕр ис уыцы системӕ. Рафыссынӕй сӕ асламдӕр аргъӕй зӕгъӕм редакцийӕн йӕхи мидӕг. Ӕмӕ ерын ӕгӕр зынаргъ у цӕгӕй дӕр, фӕлӕ уыцы хъуыддагӕй чи спайда кӕна, уымӕн та йӕ гӕнӕн ис редакцийы рафыссын дӕр ӕмӕ йӕ редакцийы райсын ӕмӕ йӕ редакцийӕ рахӕссын дӕр. Уыцы киоскы дӕр ӕй балхӕнӕн ис мах Сымахмӕ ма ис хицӕн хицӕн адӕм, кӕцытӕ канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма чи зӕрӕдты хӕдзарӕн рафыссы, Ис чи ахӕм хабӕрттӕ дӕр ис, йӕ сыхагӕн. Хуысгӕнджытӕ дӕр и, бӕлвырдӕй, о, ис ахӕм хуысгӕнджытӕ. Германы редакцийы куы фыссӕг, зӕгъӕм, 350 сом йеддӕмӕ нӕу, афӕдзырдӕгмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон ахӕм стыр ӕхцатӕ не сты, ӕмӕ цӕгӕйдӕр бирӕтӕ рафыссынц. Ис ахӕмтӕ, ӕртыгай, цыппӕргай журналтӕ чи рафыссы цӕгӕйдӕр ӕмӕ сӕ ахӕссы, иу дзы йӕхицӕн ныууадзы, иннӕтӕ йе схӕгтыл байуары. Ери ахӕм ӕххуысгӕнджытӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕй ис. Германы цы сылгоймаг ӕрбадзырдта, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Тынг хорз ныхӕстӕ загъта ӕмӕ бирӕтӕ мӕнӕ ацы социалон хызӕгты фыссын райдайынц. Мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ ирон ӕвзаг никӕйуал хъӕуы, дыгурон ӕвзаг никӕйуал хъӕуы, ӕмӕ сын афтӕ фыссӕн. Цал газеты рафыстат Дигора, цал журналы Ирӕф рафыстат, Мах дуг, Рӕстдзинад рафыстат, уӕд уым уыдзӕн ирон ӕмӕ дыгурон ӕвзаг. Нӕ рафыстат, уӕд кӕй аххос кӕнут? Мӕ фылдӕр дзурынц иу газетты ӕмӕ иу журнал дӕр чидӕр рафыста, уыдон. Мӕ царды дӕр афтӕ вӕййы, ӕгъдауыл дӕр уый фӕдзуры, йӕхӕдӕг ӕнӕгъдауджындӕр чи вӕййы. Уый у нӕ царды фӕтк, хъыгагӕн. Ӕрма иу ахстиаг цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм къуырийы фӕстӕ Про Кавказ, зӕгъгӕ, медиафорум уыдзӕнис. Юра, уыцы медиафорумы тыххӕй ма радзур. Егъау форум. Егъау форум мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Иванович Меняйло Сыбыры хицау нӕ уыди, зӕгъӕм, афтӕмӕй, ӕнӕхъӕн Сыбыры хицау. О, мӕ уым уыди ахӕм форум Сибирь Про, зӕгъгӕ. Мӕ загъта, мӕн дам фӕнды ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы дӕр ахӕм куы скӕниккам Ирыстоны, Кавказ-Про-мӕ йын мах загътам, Кавказ-Про хорз, фӕлӕ Про-Кавказ скӕнӕм, цӕмӕй бынтон мӕ ууыл сразы и. Ардӕм ссӕудзысты ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы журналисттӕ, ӕрмӕстдӕр журналисттӕ ныр, фӕлӕ уыцы нырыккон уыцы технологиты чи кусы, стӕй ма, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм республикӕты хицӕуттӕ дӕр хъуамӕ ссӕуой. Алы республикӕйы. О, ну, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, куыд баныхас кӕна семӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, уымӕн уыдзӕн егъау, тынг егъау. Ссӕудзысты Мӕскуыйӕ зындгонд журналисттӕ, зындгонд ӕмӕ мӕнӕ мастер-класстӕ кӕй хонынц ӕмӕ ныхас кӕндзысты ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы журналисттимӕ, уыдзӕн дзы секцитӕ, мӕнӕ сӕ зонындзинӕдтӕ амондзысты Кавказы журналисттӕн, чи кусы ацы хабӕртты, уыдонӕн. Стӕй ма дзы уыдзӕн конкурс, журналистты конкурс ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы республикӕты журналисттӕн. Сӕ темӕтӕ сын ныр нӕ зӕгъдзынӕн, бирӕ сты, бирӕ сты. Ӕгайтдӕр ма. О, бирӕ сты ӕмӕ ахӕм стыр егъау форум уыдзӕн. Ӕмӕ уазджытӕ стӕхдзысты дыууын ӕстӕм июны, фӕлӕ йӕхӕдӕг та цӕудзӕн дыууын фарӕстӕм ӕмӕ ӕртынӕм июны. Цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ныртӕккӕ та махмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы нӕ телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ табуафси хъусӕм дӕм. Мам. Хъусӕм дӕм. Де зӕр хорз. Изӕр хорз махӕн дӕр. Рагӕй мӕ зӕрды уыдис, искуы ма зӕгъын, ахӕм куы изӕры рад уӕд бафӕрсон, зӕгъы. Мӕнӕ Рӕстдзинады тыххӕй иу хабар. Ӕгъдӕутты тыххӕй тынг бирӕ фыссынц, фӕлӕ сӕ мӕныл цыппарыссӕдз азы цӕуы. Хазби бирӕ фыссы ӕгъдӕутты тыххӕй, фӕлӕ сӕ, зӕгъын, кӕсгӕ куы ничи кӕна, уӕд уыдон кӕмӕ бахъардзысты, чи сӕ кӕндзӕнис. Уый иу. Дыккаг, цӕй тыххӕй мӕ зӕрды уыди бахауын сымах передачӕмӕ, уыдис бирӕ алы киоскытӕ дӕр, газеттӕ дӕр, стӕй мӕнӕ нӕуый хӕринӕгты киосктӕ, мӕнӕ нӕ кӕрты уыди нӕ бацӕуӕны, мӕ уый кой кӕны. Ӕмӕ ныр та борьба против курение, курение вредно, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы бӕстӕ иууылдӕр табакы уӕйгӕнӕн хъуыддӕгтӕ сси. Кӕдӕм нӕ фӕзилай, бон кӕцӕйдӕр бацӕйцыдыстӕм, ӕмӕ ӕхсӕз федтон, цалынмӕ мах уӕлӕ горӕты иннӕ фарсӕй ацы фарсмӕ цыдыстӕм, уӕдмӕ. Уый цы хабар у, уый уый адӕмы ныхмӕ нӕу. Адӕмы адӕмы ныхмӕ у, фӕлӕ кӕмӕндӕр йӕ бизнес у, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмӕ кӕд нӕ федтай, уӕд дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уый цыбыр уаццагыл. Алы тигъыл дӕр уыдон сты уыцы киосктӕ. Фӕлӕ мӕнӕ газетты киоскты тыххӕй ма иу хатт зӕгъдзынӕн, Ирыстоны хъуамӕ уа, куыд банымадтам, ай адӕммӕ гӕсгӕ 222 ахӕм газеттӕ ӕмӕ журналтӕ ӕмӕ чингуытӕ кӕм уӕй кӕной. Юра, уӕд та баныхас кӕниккат сӕ хицауадимӕ ӕмӕ газеттӕ дӕр семӕ уӕй кӕниккат? Нӕ, уымӕй ницы рауайдзӕн, уымӕн ӕмӕ дзы мӕнӕ иу фӕлтӕрддзинад сӕм уыди, мӕнӕ кофе с собой, зӕгъгӕ, ӕмӕ фӕрсырдыгӕй та газеттӕ, цӕмӕй сӕм, ӕвӕццӕгӕн, хур ма кӕса, уый тыххӕй сӕ сывӕрдтой. Мах цы киосктӕ байгом кодтам, уым бӕгӕны дӕр нӕ уӕй кӕндзысты, дӕттӕ дӕр дзы нӕ уӕй кӕндзысты, уым уӕй кӕндзысты ӕрмӕстдӕр газеттӕ, чингуытӕ, журналтӕ, стӕй адӕмӕн пайда чи у, ахӕм хабӕрттӕ. Уымӕн ӕмӕ газеты ӕмӕ бӕгӕны ӕмӕ къофийӕн иу ран нӕй бынат. О, ну, стыр павильонтӕ дӕр нӕм уыдзӕн, ӕмӕ дзы бацӕуын уыдзӕн стырдӕр чи у, бацу ӕмӕ дын къофи ӕркӕндзысты, ӕмӕ уым газет дӕр бакӕс, стыр павильонтӕ дӕр нӕм уыдзӕн. Уый ӕвӕццӕгӕн модӕй рауадзын хъӕуы. Иу рӕстӕг кино куы, куы нал, куы никӕйуал хъуыдис, цал нӕм уыдис кинозалтӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты, фӕлӕ сӕ нырыккон дугмӕ куы раивтой, уӕд та модӕй раздысты. Чи зоны, ныртӕккӕ дӕр уыцы дуг у ӕмӕ нӕ ахӕм фӕзилӕн дуг. Ну, мах киосктӕ цӕмӕй хорз сты, бацӕуӕн сӕм ис. Дуарӕй бахиз, ӕмӕ дӕхӕдӕг фен, цы дзы и, цавӕр чиныг дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцӕудзӕн. Дуканийы хуызӕн. Дуканийы хуызӕн. Уӕвгӕ та ӕз ма зӕгъдзынӕн афтӕ. Гӕххӕттыл журналтӕ, гӕххӕттыл газеттӕ, чингуытӕ цыфӕндыйӕ дӕр нӕ фесӕфдзысты. Цард мын дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕ равдыста. Дыууӕ ӕви ӕртӕ тӕккӕ стырдӕр газеты уыди Амрычы. Ӕмӕ загътой, нал уадзӕм гӕххӕтты хуызы, зӕгъгӕ, ацӕудзысты ӕрмӕстдӕр интернетмӕ. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхтысты. Уымӕн ӕмӕ йӕ бамбӕрстой, уыцы хуызы газет куы нӕ уа гӕххӕттыл, уӕд ын цӕрӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ газетӕн дӕр, чиныгӕн дӕр ис йӕхи цавӕрдӕр ад, йӕхи цавӕрдӕр тӕф. Чиныг къухмӕ куы нӕ райсай, газет къухмӕ куы нӕ райсай. Ӕмӕ куы нӕ йӕ басгара. Телефонмӕ кӕдмӕ кӕсдзынӕ? Цӕстытӕ дзы уӕддӕр риссынц. Цӕстытӕ дзы уӕддӕр рисдзысты. Тамик, ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ ис цавӕрдӕр мӕнӕ фидӕнмӕ ныстуан ӕви йӕ куыд зӕгъон? Ныстуан цавӕр у, хъӕуы нӕ не ппӕты дӕр кӕсын ӕнӕмӕнгӕй, цӕмӕй нӕ бон уа хъуыды кӕнын, ӕз ӕй кӕдфӕнды дӕр афтӕ фӕзӕгъын. Чингуытӕ кӕсыны тыххӕй нӕ хъӕумӕ дӕ ӕнӕмӕнг филолог рауайа кӕнӕ уыцы къабазы цыдӕр специалист. Уый хъӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй дӕ бон хъуыдыгӕнын уа, райсоммӕ, дӕ фидӕнмӕ цыдӕр пълантӕ дӕ бон ӕвӕрын уа. Журнал «Мах дуг» куы райсӕм, уӕд хъӕутӕй фылдӕр рафыссынц ӕви горӕты? Журнал рафыссынц фылдӕр горӕты, фӕлӕ хъӕуты дӕр, хъӕуты дӕр ӕй фыссынц, ӕнӕмӕнг хъӕуты дӕр ӕй зонынц, хистӕр фӕлтӕр ма фылдӕр. Фӕлӕ гъер мӕнӕ куыд загътон, афтӕ нӕхимӕ дӕр ӕй рафыссын редакцигӕнӕн. Ме бирӕтӕ та махмӕ нӕхимӕ рафыссынц. Мӕн цы бафтауын фӕнды, мӕнӕ хуыцаубоны уыди чингуыты армукъа. Уӕртӕ уазӕгуат Владикавказы бакомкоммӕ ӕмӕ дуне адӕм ӕрбацыдысты, дуне адӕм дыккаг хаттӕй скодтам уыцы армукъа ӕмӕ зӕрдӕйӕн ахӕм ӕхсызгон уыди. Адӕм цыдысты ӕмӕ чингуытӕ ӕлхӕдтой. Дӕхи загъдау, ӕрцыди та чиныг кӕсыны афон, уымӕн ӕмӕ интернетӕй, телефонӕй зонд райсӕн нӕй, исты дзы исты фарстӕм куы адӕм ӕркӕсмӕ базондзынӕ. Цыбыр информаци. О, фӕлӕ чиныг бакӕсын хъӕуы, къухмӕ райсын хъӕуы. Адӕм ссыдысты нӕм Кӕсӕг-Балхъарӕй, Дагестанӕй, Цӕцӕнӕй, Хуссар Ирыстонӕй. Дыккаг хатт ӕй скодтам. Адӕм цыдысты ӕмӕ сӕ чиныг ӕрхъуыди, уымӕн ӕмӕ абон кӕстӕр фӕлтӕр кӕсгӕ куы нал кӕной. Вот чиныг зонды хос у, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц ӕмӕ уырдыгӕй куы ницы райсой, уӕд интернетӕй ницы райсдзысты. Райсом куы 15-20 азы фӕстӕ абоны кӕстӕртӕ уыдзысты нӕ республикӕйы хицауад, Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ хъуамӕ уыцы кӕстӕртӕ зондджын уой, цард ӕмбарой, царды хабӕрттӕ та ӕрмӕстдӕр чиныгӕй райсӕн и. Стыр бузныг уын зонды хабӕрттӕ, царды хабӕрттӕ исӕм мыхуыры фӕрӕзтӕй, фӕлӕ ма ис ахӕм хъуыддаг дӕр рекламӕ, уырдыгӕй дӕр бирӕ цыдӕр цымыдисаг хабӕрттӕ базонӕм ӕмӕ табуафси рекламӕйы фӕстӕ та нын уыдзӕнис ногӕй цымыдисаг фембӕлд. Уӕрӕсейы культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй 2002 азӕй фӕстӕмӕ царды ӕххӕстгонд цӕуы проект «Мы Россия». Йӕ нысан у алы нациты адӕмон кӕфтыты ӕмӕ зарӕггӕнджыты национ инструментты къордтӕн фадат раттын иумӕйаг концерттӕ аразынӕн, сфӕлдыстадон къордты хсӕн ӕмархайд парахат кӕнын. Иумӕйаг гастрольты архайдта паддзахадон академион кӕфтыты ансамбль «Алан». Кӕцы горӕтты аивадуарзджытӕ бахаудысты сӕ кафджыты сфӕлдыстады уацары, стӕй нӕ артисттӕм сӕ балцӕй цавӕр ӕнкъарӕнтӕ баззад, уый тыххӕй та нын радзурдзысты ансамблы аивадон разамонӕг Къозаты Зелим ӕмӕ ансамблы администратор Солтанты Хъазыбег. Уе зӕр хорз! Уӕдӕ хуымӕтӕджы нӕ загътон, уӕ уацары бахаудысты, зӕгъгӕ, уымӕн гыццыл фӕстӕдӕр ӕвдисӕн уыдзӕнис иу видеоӕрмӕг, фӕлӕ ацы иумӕйаг гастрольты тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзурут. Куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Советон Цӕдисӕй фӕстӕмӕ ахӕм гастрольтӕ нал кодтой, ирӕй сног кодтой, нӕ сӕ ӕндӕр номимӕ. Советон Цӕдис куы уыдис, уӕд уыдис ахӕм йедтӕ. уӕнгтӕ, ома уырыссагау структурӕтӕ. Госконцерт, Союзконцерт, Росконцерт. Мӕ госконцертӕн йӕ пъланмӕ гӕсгӕ фарстайы ӕвӕрд уыди афтӕ, фӕсарӕнмӕ цы артисттӕ цӕуынц, цы ансамблтӕ цӕуынц, уыдонимӕ куыстой, уыдон-иу ӕркастдзинад уыдтой, Се гъдаумӕ-иу кастысты, уымӕн ӕмӕ дзы уыдис, сӕ тыхӕй фӕсарӕнмӕ ацӕуай, уӕд алкӕйы дӕр-иу сбӕрӕг кодтой, мӕнӕ уӕд ӕй хуыдтой КГБ, абон та ФСБ. Ӕмӕ афтӕ нӕ уыдис, дӕ хӕстӕджытӕ кӕд искуы мыййаг уыдысты плены, кӕнӕ дӕ хӕстӕджытӕ исты афтӕ, кӕнӕ дӕ бинонтӕ, де фсымӕр, уӕд дын бар нӕ уыди ацӕуӕн. Уый хорз зонут. Мӕ уыцы структурӕтӕ фехӕлдысты, уӕд уыцы заманмӕ сӕ фӕстӕмӕ скодтой. Абон онг ӕмӕ мах хауӕм ӕртӕккӕ Росконцертмӕ. Мӕ ног уавӕр уыцы онг байгом кодтой Росконцерты, мӕ уыд тынг тыхджын организаци, тынг тыхджын уӕнг. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе мидӕг цыдӕриддӕр къордтӕ ис, ансамбль песни танцӕтӕ, кӕнӕ ансамбли народного танца, уыдон сӕхимӕ ӕрбакодтой. Ӕмӕ махӕн уыдис ӕрӕджы, куыд мӕн афтӕ фембӕлддзинад, уый уыди Хъырымы. Мӕ Хъазбег кӕдмӕ хъуыды кӕныс, уӕд уыдыстӕм ӕхсай руководительтӕ. Мӕ зум цыдӕр фарстатӕ мӕхӕдӕг дӕр систон, кӕцы хъӕуы лыг кӕнын, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕз кусын тынг рагӕй Ирыстоны мидӕг кафын райдтон 66 азы, ансамблмӕ та бацыдтӕн 68 азы. Мӕ дзы фӕкафыдтӕн 20 азы, стӕй уӕд пенсимӕ ацыдтӕн 16 мӕм 20 азы куы цыди, уӕд мӕм фӕстӕмӕ фӕдзырдтой, мӕ ма ноджыдӕр дӕс азы бакуыстон. 20 азы бӕсты бакуыстон дӕс ӕмӕ 20 азы. Ныр та стӕн сӕ хицау стӕн ӕмӕ йӕ рзодӕттӕ зонын, хъуыды сӕ кӕнын ӕмӕ уын сӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын. Бӕлвырд сӕ уый тыххӕй зонын, мӕ мах тынг бирӕ хатты уыцы гастролты цыдыстӕм. Еныр ацы структурӕ чи у, мӕнӕ ацы уӕнгдзинад нӕ Росконцерт тынг раст бакодтой. Уыдон ӕрхъуыды кодтой ахӕм миниуӕг. Кӕд Алан цӕуы Уӕрӕсемӕ, уӕд хъуыды кӕны, мӕ Уӕрӕсе кӕм и коллектив. Йе райсӕм Красноярск, мӕ уым та и танцы, ансамбль Гаденко имени Сибири. Мӕ ома иу отделени уыдон бакусысты, иннӕ отделени та уыдон, фысымтӕ. Мӕ сӕм адӕм цӕй тыххӕй фылдӕр бацӕуа, ӕндӕртӕ Билеттӕ дӕр дзы уӕййаг вӕййы ӕви лӕвар цӕуынц уыцы концерттӕм? Ӕмӕ ахӕм бацыдыстӕм ӕмӕ бакуыстам, федтат ӕй, уӕхӕдӕг дӕр куы уыдыстут концерты «Кубанские казаки», потом этот Донецкий ансамбль, потом Ставрополье недавно. Мах дӕр сӕм афтӕ, ӕстӕй уӕд уый уайы тынг лымӕндзинад. Ермана бирӕ политикӕтӕ сӕ дзырдмӕ гӕсгӕ уыдон, фӕлӕ ма мах, мы кӕйдӕр загътой, политикӕйӕ нӕ кусӕм, фӕлӕ махӕн дӕр нӕ фезмӕлд, не гъдаудзинад фылдӕр кӕнӕм, ома искӕйы йӕды адӕмты хӕттыты кӕфтытӕ райс, ӕмӕ уыдон дӕр акаф, стӕй ӕрцу мӕ дӕхи равдис, стӕй та уӕд нӕ ныхасӕй дӕр нӕм фӕдзурынц. Ӕнӕхъӕн прессӕ концерт размӕ рбацӕуын. Цал горӕты уыдыстут ма уын тыхджындӕр кӕм къухӕмдзӕгъд кодтой? Мӕнӕн администратор йӕхӕдӕг ӕз ӕй ӕрвыстон, уӕд ацы мӕзӕн сбӕлвырд кӕ дӕхӕдӕг дӕр, финансы хабӕрттӕ дӕр, маршрут дӕр дӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕ, ӕмӕ ссу ма цыди мӕ тынг Хъазбег гӕдӕй уымӕ ссыдис. гӕсгӕ администраторӕй тынг рагӕй кусы Аланы, нӕ? О, уже 10 азӕй дзы фылдӕр кусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыма фылдӕр уыдис фӕлтӕрддзинад. Администраторӕй дзы 10 азӕй фылдӕр кусын. Ӕнӕуи та дзы уый размӕ иумӕ 20 азы, мӕнӕ Зелим куыд загъта, кафгӕ фӕкодтон. Ер мӕнӕ Зелим куыд радзырдта, Зелимхан, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ Уӕрӕсейы министрады культурӕйы уыцы проект хуыйны дӕхӕдӕг ӕй куы загътай, Большие гастроли, зӕгъгӕ, мах Уӕрӕсе, мы Россия. Мах уыцы проектмӕ бахаудтам, уый размӕ ныффыстам нӕ мах уынддзинӕдтӕ куыд нӕ фӕнды, цӕмӕй мах уыцы проектмӕ бахауӕм. Мӕнӕ уый размӕ та ацыдыстӕм уыцы Росконцерты руаджы ацыдыстӕм Монголимӕ. Мӕнӕ уым федтой, нӕхи куыд равдыстам, нӕхи куыд дардтам, нӕхи адӕмӕн куыд бауарзын кодтам, уыдӕттӕ федтой ӕмӕ куы ныффыстам уыцы проектмӕ нӕ писмо, цӕмӕй мах дӕр уырдӕм бахауӕм, уый тыххӕй. Мӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хабӕрттӕн зыдтой ӕмӕ нын о, зӕгъгӕ, загътой. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр та сӕ зӕрдӕты ныххаудтат, нӕ? Сӕ минӕвӕрттӕ Росконцертӕн дӕр сӕ хицауад немӕ уыдысты. Ӕмӕ куы федтой уыцы концерттӕ, нӕ, стӕй уӕд Плиты Исайы памятникмӕ дӕр немӕ дӕр бацыдысты, дидинджытӕ сӕвӕрдтой, ӕмӕ ой диссаг уыди, тынг диссаг, ос хабӕрттӕ уынынц. Стӕй уӕд куыд кӕсынц. Ер Аланы куы райсӕм, нӕ, уӕд ирон адӕймагӕн афтид йӕ кафтӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ автобусмӕ куыд рацӕуы, ома рӕджы ма кӕнӕд, мӕнӕ концертмӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, уӕд ма иууылдӕр рацӕуынц уыцы рӕстӕгмӕ. Уӕдӕ концерт фӕстӕдӕр иумӕ ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ кӕсын хъӕуы. Уӕдӕ иумӕ рбадынц, куыд хӕрынц, куыд йед кӕнынц, се гъдаудзинад ома. Мӕ дӕ рӕсугъд ӕгъдаудзинад Дӕ фыдӕлтӕ дын цы балӕвар кодтой, мӕ дӕ цы ныфс, цы кад, цы нафсты бауагътой, уый дӕ разӕй куы цӕуа дӕуӕн у ӕнцон. Мӕ дӕм чи кӕсы, уый дӕр дӕ райсом афтӕ зӕгъы: Хиод, хиод уыдысты Иосы къорд, Иосы къорд у фӕзминаг, мӕ та сӕм фӕдзурӕм, зӕгъы. Хъазбег, симд, хонгӕ кафт цавӕр кӕфтытӕ ма аластат? Ӕмӕ уыдон симд, хонгӕ кафт. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ бирӕ хатты фехъусын ӕз ахӕм ныхӕстӕ. Мӕнӕ, дам, симд, хонгӕн дӕр, дам, ницы кӕфты. Ӕмӕ мӕнӕ ме стъол дӕсмӕ ссӕдз кафт ирон кӕфтытӕ. Уыдонӕй фӕстӕмӕ Махмӕ ис зилгӕ кафт, махмӕ уыдон ма ластам нӕ хӕххон кафт, нӕ хонгӕ кафт, нӕ аланты кафт, ӕхсаргӕрдты кафт, нӕ симды кафт, нӕ чызджыты кафт, нӕ фыййӕутты кафт. Уӕдӕ ма цы вӕййы? Мӕ иннӕ адӕмыхӕттыты кӕфтӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд уый раст нӕу. Уӕд махмӕ нӕ цыма нӕхи иуфарс айстам ӕмӕ цыма ам нӕ горӕты махмӕ 100 адӕмы хатты цӕрынц, нӕ? Афтӕ куы райсӕм, уӕд, уӕд афтӕ. Ӕмӕ нӕм махмӕ тынг бирӕ ирон кӕфтӕ. Йӕ разы иннӕ хатт скӕндзынӕн нӕ программӕ афтӕ. Иу отделени уыдзӕн сыгъдӕг ирон кӕфтӕ, иннӕ отделени та мӕнӕ нӕ сыхӕгты не нӕ кӕфтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ сыгъдӕг ирон кӕфтытӕ кӕм уыдис, уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕзындысты. Ӕнӕнхъӕлӕджы социалон хызӕгты ссардтам иу видеоӕрмӕг ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, кӕнӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын ӕй экранмӕ равдисой уыцы чызгы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Вересмӕ. В общем, сегодня произошло, наверное, самое радостное событие за последние недели. Я сейчас побывала на концерте ансамбля танца «Алан» из Северной Осетии. И в который раз я убеждаюсь, что в прошлой жизни наверняка я была рождена где-то в горах Кавказа, потому что я просто смотрю на это и поражаюсь, насколько, насколько могут быть талантливые люди, как они, как девушки там плавают, просто как, как павы, какие они все точеные, какие они собранные, какие они аккуратные друг с другом как, как и какие мужчины, они сильные, как они прыгают, как они стоят на носочках. Къахфындзтыл дам куыд лӕууынц, зӕгъгӕ, Еросы ӕнкъарӕнтӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕйы аргъ сты. Мӕ раст у, мӕ ӕздзухдӕр кӕм фӕндӕр фӕдзурын, мӕнӕ Казик зоны. Къахфындзтӕ уыдон сты ирон адӕмы. хабӕрттӕ, уыдонӕй райдтой пӕты фыццаг. Цӕргӕстӕ уыдон йед кодтой, фӕзмыдтой къахфындзтыл ирон адӕм. Мӕртӕккӕ йӕ кӕнӕнт, фӕлӕ иу заманы фембӕлӕм иннӕ йедтимӕ разӕгъмоджы машинӕйы уым фӕзӕгъын. Хъаматы кафт дӕр нӕхӕдӕг райдтам пӕтфыццаг, къахфындзыл дӕр нӕхӕдӕг. Ныртӕккӕ иууылдӕр кафынц. Машинӕ афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ, мӕнӕ сӕ уый, фӕлӕ сын уӕддӕр фӕдзурӕм, куы фембӕлӕм, уӕд уый мах у, уый ходы мӕ йод, ныр та мӕнӕ сымах кӕнут, мӕнӕ рӕсугъд фӕзминаг кӕд мах стӕм, уӕд цы кӕны, фӕзмынат нӕ. Бар сын дӕттӕм. Ӕмӕ дын мын иу лӕппу афтӕ, они, говорит, у нас воруют. Не, они у нас учатся. Ӕз дӕр афтӕ фӕзӕгъын, дӕр цыма сын зӕгъын уӕд. Ӕгайтдӕр ма. Хъазыбег, дарддӕр уӕм цавӕр фӕндтӕ ис? Кӕцы горӕтты цӕрджыты ма исут уацары? Мӕнӕ ацы проекты куы райдтам кусын, уӕд уыдысты авд горӕты. Мӕ райдтам Калининградӕй. Мӕ фыццаг концерт нын уыди Калининграды. Мӕ концертный зал Дом искусств мӕ йӕ зрительный зал уыди 800 ассӕдӕ бынаты. Мӕ уыди йӕ тӕккӕ дзаг. Мӕ фыццаг, о, йӕ тӕккӕ дзаг уыди, куыд фӕзӕгъынц, мӕ фыццаг кафтӕй куыд райдыдтой, афтӕ къӕрццымдзӕгъдӕй адӕм нӕ артисттӕ дӕр уый банкъардтой нӕ ӕмӕ сӕхи афтӕ лӕвӕрдтой адӕмӕн. Ӕмӕ нӕ зонын, мӕ артисттӕ мӕ адӕмӕн зрителы хсӕн ахӕм йед бацайдагъ и ӕмӕ афтӕ кӕрӕдзиуыл сӕхи бабастой ӕмӕ нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фыццаг концертӕй куыд райдыдтой, афтӕ суанг фӕстаг концерты онг, афтӕ концерттӕ иууылдӕр афтӕ диссаджы хуызы ацыдысты. Афтӕ. Ӕмӕ ма куыд фӕзӕгъынц, иумӕ хуыздӕр ницы. Уӕдӕ артисттӕ дӕр загътой, мӕнӕ цы дзӕбӕх гастролтӕ уыдысты, фӕллайгӕ дӕр дзӕбӕх тынг нӕ бакодтам, зӕгъгӕ. Ахӕм стыр, куыд фӕзӕгъынц, стыр бӕрзонд, бӕрзонд куыд фӕзӕгъынц? Ӕнкъарӕнтимӕ. Ссыдыстӕм афтӕ. Уӕвгӕ ссыдыстут ӕндӕр абонмӕ, сымах дӕр, чи зоны, фӕллад стут, фӕлӕ уӕддӕр саккаг кодтат, цӕмӕй абон уе нкъарӕнтӕ радзурат, мӕ уын стыр бузныг. Сымахӕн дӕр, сымахӕн дӕр стыр бузныг. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн ма нӕ фӕнды иу хъусынгӕнинаг зӕгъын. Майрӕмбоны Дзӕуджыхъӕуы Кутузовы номыл уынджы цы фӕлладуадзӕн бынат ис, уым боны 12 сахатыл байгом уыдзӕн Гуырцыты Пипойы номыл цыртдзӕвӕн. Пипо чи уыд, уый бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ ма уын ӕй уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. 1895 азы Дзӕуджыхъӕуыл рын сыстад. Цыбыр рӕстӕгмӕ Ирыхъӕуы амард цалдӕр мин адӕймаджы. Уыцы рӕстӕг Пипо зылд хӕдзар-хӕдзар ӕмӕ адӕмӕн ныфсытӕ лӕвӕрдта. Ӕххуыс кодта рынчынтӕн ӕмӕ ӕнӕрынцойӕ куывта. Иу хатт та йӕм фыны лӕгты дзуар фӕзынди ӕмӕ йын загъта: Адӕмы сӕрвӕлтау дӕ цард куы радтай, уӕд сӕ рынӕй аирвӕзын кӕндзынӕ, зӕгъгӕ. Бахӕс ма йын кодта урс гал ссарын ӕмӕ йӕ фӕдыл ацӕуын. Гал кӕм ӕрхуыссыдаид, уым та хъуамӕ Хуыцауы дзуары кувӕндон сарӕзтаид. Пипо лӕгты дзуары фӕдзӕхст сыххӕст кодта. Куыддӕр кувӕндон арӕзт фӕцис, афтӕ лӕг амард. Адӕм та сӕ низӕй аирвӕзтысты. Уӕдӕй абонмӕ Ирыхъӕуккӕгтӕн уыцы ран августы вӕййы стыр бӕрӕгбон. Бакувынмӕ йӕм бацӕуынц ӕппӕт Дзӕуджыхъӕуӕй, стӕй ма кӕцыдӕр районты цӕрджытӕ дӕр. Дыууӕ азы размӕ та Ирыхъӕуы уынгтӕй иу хӕссын райдыдта Гуырцъыты Пипойы ном, фӕлӕ Ирыхъӕуы ӕхсӕнадон архайджытӕм уыцы хъуыддаг фаг нӕ фӕкаст. Сӕ хӕрзгӕнӕджы ном сынусон кӕныны тыххӕй йын цыртдзӕвӕн сӕвӕрыныл кусын райдыдтой ӕмӕ рагӕй цы хъуыддагмӕ бӕллыдысты, уый сӕ къухы бафтыд. Афтӕмӕй майрӕмбоны дыууын цыппӕрӕм июны байгом уыдзӕн Пипойы цыртдзӕвӕн. Ууыл махӕн та Зелиммӕ Хъазбег нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын мах зӕгъӕм стыр бузныг. Кӕддӕриддӕр аив хъуыддӕгты рӕсугъд кӕнут ӕмӕ уын уӕ сфӕлдыстадӕн тыхджын къухӕмдзӕгъд куыд кӕной. Стыр бузныг.